Hello guys, ning waisa YouTube, Facebook, Instagram actor Manoj Debbarma video rom mangkana. So tini chung op itni business haiman na bini kami boro bo sukjora porijak bo kaijak dana kaijak ya. Tabo music video bo thri thumna thungya te bini kami boro bo sukjora porijak. So chung A to Z op itni business haiman na bitan last paitak jora nai tongdi. Te chung channel ta pon nung subscribe khlai kong ta pon subscribe khlai rupti. So phaidi tin op video changlai sibano. Hingke phaidi chung poila no Simon nai bini real mong ta mong kana ke bini real mong ke Manoj Debbarma te bin nickname lok ta mong rok ringjang ma rok ta mong ringjang ke boro Manoj ni no ringjago hingke te chung Simon nai bini high rok busu bini lok ma rok busu jora bologoi tongpe 5.8 jora bologoi tongo te bini kami rok borong kana ke bini kami ke Chondi Thakur para te bini district biang side abong ke sipahi jola hingke to Simon ka ta chung Simon nai bini weight Simon nai bo busu kg kawi tongke bo 74 kg kawi tongo te bini religion tamo dormo tui tongke bo Hindu dormo tui tongo te boroni family member sab tongke boroni family member tu borok pass by boroni family member buri borok pass by sengke orni 2 number ke chini Manoj Debbarma hingke to Simon ka tabuk chung Simon nai profession lok tamo ke tamo rong nam sukang ke bo belai no actor rong nam sukja gong ke bo finally actor bo ongkha te bini income ro busu bo kaisa film busuk jora income ro khlai tong ke bo kaisa film 60,000 na wani khnaka hingke te chung Simon nai bini Tripurani best actor rok actress rok sabong khana ke Tripurani best actor hingke bini Rakesh no bojajago te bini Tripurani best actress ke Biba Jomatiya no chajago hingke te chung kisam Simon nai bini chama nungma rok bo tang no chajang ke bo changani belai no muya chakri rong chajago hingke tin video asu no jotono paitak jora phaimani bagoi hambai।